Keberadaan sampah di Sungai Tembuku yang berada di Kecamatan Jambi Timur, Kota Jambi, menjadi keluhan warga sekitar sungai. Tumpukan sampah menyebabkan bau tidak sedap yang seringkali tercium oleh warga. Pantauan JEK TV di lapangan, air Sungai Tembuku keruh dan berbau tidak sedap yang menyengat indera penciuman. Terlihat banyak sampah, baik sampah rumah tangga maupun air limbah yang kerap melalui aliran sungai tersebut. Bukan hanya warga sekitar, bahkan pengguna jalan juga mengeluhkan bau dari Sungai Tembuku tersebut. Kalau dapat bersih, air itu jangan sempat ano, sempat mandat sempat ini enggak dijago. Menumpuk juga sampah pak ya? Iyalah. Kalau hujan hari ya bukan main tuh. Oh bertumpuk sampah tuh kalau naik hari hujan. Uapnya kayak mana pak? Bau pak ya? Warga berharap kepada pemerintah serta dinas terkait agar dapat segera membersihkan sungai tersebut. Terlebih lagi saat ini dalam kondisi kemarau yang sangat cocok untuk melakukan normalisasi sungai. Surya Kurniawan, JEK TV melaporkan.